Akari ma cukuru ya sekondari ya Ng'onya nteere cia Tharaka mariuga cukuru inu ni ithiritwe ina mathina mamengi nontu bwa utongoria umuthuku. Nawe mwarimu munene agitetera ariuga mathina mama maumanitie na gucererwa kwa mbeca kuma thirikarini inene. Ariuga mbeca ciarekerua makona mwanya uria makwenda cukuruni inu. Polo Kabithi nacio tariria. Kuringana na Patrick Kinoti, uria mukariri giti wa kiama kia bodaboda nteere cia Tharaka North, ni ati kuri abinyangia bathungirite kiri biashara ino bakeruthaga bau ba bodaboda, indi barutha ubinyangia mutharaba ugakamatwa na aringi biashara ino cia bodaboda. Munthiri wana muntu ungi atarwa bodaboda, agoka abanga kuthi na kamwana ga cukuru. Ona wi mwarimu, ekeru muntu wa bodaboda. Wagi mubiashara, keru muntu wa bodaboda, nontu means cia ukamatani cionthe ciacokie bodabodani. Nontu i bodaboda ikamatire, muntu wa bodaboda no kukamatite mutura. Eregwa, antu beregwe, bikibiki iguritwe ciagurwe muntu wonthe inya atakuringa bodaboda. We wi mwarimu, ena bikibiki. We wi pastor, ena bikibiki. Na arutha gwa arifu bunthe, lawama yonthe ikae ki bodaboda. Kinoti akiringithania kagita ka mbere na kagita kendi uu kiri biashara ino ya bodaboda. Bodaboda itwatheririe ritwa rietu na itwabwire. Bodaboda ya tene itio turingaga thaino. Na no tugaga, waugua i muntu arutha gwa arifu, na we i mwarimu, na tangacu mwarimu akuri, na we na kwina bikibiki, nontu ta antu bonthe bena bikibiki twetaa ba bodaboda. Bodaboda i muntu uria tugutambua, uria kuya stage ta nthaka ino kwonaga icio cia bodaboda. Lakini muntu ungi wina bikibiki na ararutha gwa arifu nontu bikibiki enio, uju akeri muntu wa bodaboda. Kwou bodaboda cietu iciabwire na uria tugwata aruthite gintu iku, tumwingata completely bodabodani, nontu nao twinyangire ritwa ria bodaboda. Iri ta njira ya gutua njau bikibiki iria ciibandikithitie kuringa biashara ino. Riria ukamatitwe i muntu wa bikibiki, mbere utwa bikibiki, amba uraithe i bikibiki namba 100. Tende bikibiki iria iri ara i bikibiki namba 9. Bikibiki namba 9 yimaanisha ni ya group 9, na group 9 ni ya manyanga. Indi tukabanga kumicharge, tumenya bwe bitangirie, tukamigwata kiri. Iromba rinene mono kiri aciari baria bari bikibiki. Ya ira tutumagira kuuma kwa national mpaka kwa ward level, gutie bantu sheria cia bodaboda ikuuga muntu under 18 anenkerwe bikibiki athi nio barabarani. Na ui mwana waku, gutie bantu sheria igwitigira gutuma mwana na bikibiki kana kumunenkia athi nio bodabodani. Tio tu, inya antu baa twinao bodabodani na antu bari over 18 years, no, na tio tukauka tukugwata unenkerete mwana bikibiki, tutiucia mwana, mwana tukaucia bikibiki, mwana waku akwinukire, bikibiki twire station, uthi ukikugira bikibiki, wirwe kotini na makosa makunenkea mwana bikibiki. Nkiripotera Weru TV kuuma nteere cia Tharaka, Peter wa Paul, Ugwa Kabithi.